Satan Mudutaye, What the Buddha Taught Podcast, Chapter 1, Part 4 ကနေအားလုံးကိုပြန်ပြီးကြိုးဆိုလိုက်ပါရယ်ဒီနေ့မှာတော့အရှိကအဆက်ကိုပဲဆက်ပြီးမှဖတ်ပြပါမယ် Almost all religions are built on faith, rather blind faith, it would seem. But in Buddhism, emphasis is laid on seeing, knowing, understanding, and not on faith or belief. In Buddhist texts, there is a word, saddha, Sanskrit, Shraddha, which is usually translated as faith or belief. But Saddha is not faith as such, but rather confident, born out of convictions. In popular Buddhism and also in ordinary usage in the text, the word Saddha, it must be admitted, has an element of faith in the sense that it signifies devotions to the Buddha, the Dharma teachings, and the Sangha, the order. Almost all religions are built on faith. ဘာသာဝါဒကိုယ်ယုံကြည်မှုတော်တော်များများလို့မှာပဲ faith လို့ခေါ်တဲ့ယုံကြည်မှုအဲ့ဒီအပေါ်မှာအခြေခံကြရတယ် Rather blind faith is what seems. Faith ဆိုတာတော့ရိုးရိုး faith မျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့မြက်ကန်းယုံနဲ့ကိုယ်ဝယ်ယုံကြည်မှုမျိုးပေါ်မှာအခြေခံကြဝင်ရတယ်တဲ့ But in Buddhism, emphasis is laid on seeing, knowing, understanding, and not on faith or belief. ဒါပေမဲ့ဗုဒ္ဓဝါဒမှာတော့အဲ့ဒီ faith လို့ခေါ်တဲ့ we may say like တတ်ဝင်ယုံကြည်မှုပေါ့အဲ့ဒီဟာကအဲ့ဒီအပေါ်မှာအခြေမပြုတ်ပဲနဲ့အဲ့လိုမျိုး faith မှာအခြေမပြုတ်ပဲနဲ့ like seeing လို့ခေါ်မြင်မှု knowing သိမှု understanding နားလည်မှုဆိုတဲ့အရာတွေပေါ်မှာအခြေခံတယ်တဲ့ In Buddhist text there is a word saddha which is usually translated as faith or belief ဗုဒ္ဓစာပေတွေထဲမှာရှိတယ်တတ်တာလို့ခေါ်တဲ့စကားလုံးပေါ့နော်အဲ့ဒီကအများတော့အဖြစ်တော့ like တတ်ဝင်မှုယုံကြည်မှုဆိုပြီးမှ normally ဘာသာပြန်ကြတယ်ပေါ့ but ဒါပေမဲ့လို့ saddha is not faith as such but rather confident born out of conviction တတ်တာဆိုတာကတဲ့ဒီတိုင်းခုနပြောတဲ့တတ်ဝင်မှုယုံကြည်မှုအဲ့လိုမျိုးတတ်မဟုတ်ဘူးတဲ့ confident ဖြစ်တယ်စိတ်ချယုံကြည်မှုမျိုးဘယ်လိုမျိုးကနေလာတဲ့စိတ်ချယုံကြည်မှုမျိုးလဲ born out of conviction ကိုယ်တိုင်ညီကိုယ်မှာလုံးဝကြည်ကြည်နဲ့ကြီးရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြီးသိရှိနားလည်ပြီးမှဖြစ်လာတဲ့ confident မျိုးစိတ်ချယုံကြည်မှုမျိုးအဲ့လိုမျိုးပဲ In popular Buddhism and also in ordinary usage in the text, the word saddha, it must be admitted, has an element of faith in the sense that it signifies devotion to the Buddha, Dharma, and the Sangha. အများနားလေတဲ့ဗုဒ္ဓဝါဒပေါ့ in popular Buddhism တို့တွေပြောနေကြကြားနေကြဗုဒ္ဓဝါဒဆိုရဲဒါတွေနဲ့အနံပြင်းဆိုတချို့ကျမ်းစာတွေမှာတို့တာမယ်အရေးသားတွေတုံးတဲ့အခါမှာ ordinary usage အနေနဲ့တုံးတဲ့အခါမှာတော့တတ္တာဆိုတာဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ဖရာတို့တရားတို့တန်ခါတို့ခေါ်တဲ့ယတနာ၃ပါးပေါ်မှာတတ်ဝင်ယုံကြည်မှုကိုယ်ွယ်ယုံကြည်မှုဆိုတဲ့အတိပ္ပယ်မျိုးပဲပေါ့လေနော်ဆိုဗုဒ္ဓဝါဒက faith တော့ဟုတ်တယ် but blind faith မျိုးမဟုတ်ဘူး faith ဆိုတာဘယ်ကလာလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓမှာတော့တတ်တာဆိုတဲ့စကားလုံးကလာတယ်ဒါယုံကြည်မှုမျိုးမဟုတ်ဘူးတတ်တာကိုဘယ်လိုဘာသာပြန်တာအကောင်းဆုံးလဲဆို confident လို့ဘာသာပြန်တာအကောင်းဆုံးပဲဘယ်လို confident လဲဆို
conviction လို့ခေါ်တယ်ကိုယ်ပါနဲ့ကိုကြည်ကြည်နဲ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသဘောပေါက်နားလည်ပြီးတဲ့နောက်ဖြစ်လာတဲ့စိတ်ချယုံကြည်မှုမျိုးအဲ့ဒါကို confidence လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါတရားတရားပဲဒါပေမဲ့တော့generally တော့စာရီနဲ့အဲ့လိုအများနားလေတဲ့ popular Buddhism မှာတော့တတ်တာကိုဘယ်လိုအနေနဲ့သုံးလဲဆိုတော့ယတနာ၃ပါးပေါ်မှာတတ်ဝင်ယုံကြည်မှုအနေနဲ့သုံးတယ်လို့ဒီတစ်ပိုင်းကိုဒီလိုလေးနားလည်လို့ရပါတယ် According to Asanga, the great Buddhist philosopher of the 4th century AC, Shraddha has 3 assets. Number 1, full and firm conviction that a thing is. Number 2, serenity joy at good qualities. And number 3, aspirations or wish to achieve an object in views. According to Asanga ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အလိုအရ Asanga ဆိုတာဘယ်လိုလဲဆို the great Buddhist philosopher of the 4th century AC. So AC 400စုလောက်ကရှိခဲ့တဲ့ဗုဒ္ဓတဒနာပညာရှင်ကြီး philosopher ကြီးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ် Asanga ရဲ့အလိုရတဲ့တတ္တာမှာပုံစံ3မျိုးရှိတယ် SF 3မျိုးရှိတယ်တဲ့ error ကလက္ခဏာ3မျိုးရှိတယ်ဘာတွေလဲဆိုတော့နံပါတ်1 full and firm conviction that a thing is တဲ့အဲ့တော့အကြောင်းအရာတစ်ခုမှာအဟုတ်အမှန်ရှိတယ်အဟုတ်အမှန်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပြည့်စုံခိုင်မာစွာသိရှိနားလည်ခြင်းဖြစ်ရမယ်တဲ့နံပါတ်2 serenity joy at good qualities ကောင်းတဲ့အရေးချင်းများပါပီတိရှိတဲ့မျိုးဖြစ်ရမယ်တဲ့ number 3 aspiration or wish to achieve an object in view ရည်မှန်းချက်အောင်မြင်ရရှိလိုတဲ့စံနာရှိရတယ်အဲ့ဒါမျိုး3ခုပေါလာအဲ့လိုလက္ခဏာကြီး3ပါးနဲ့ပြည့်စုံတာတတ်တာပဲတဲ့ However you put it faith or belief as understood by most religions have little to do with Buddhism. The questions of belief arise when there is no seeing in every sense of the word. The moment you see, the question of belief disappears. If I tell you that I have a gem hidden in the full palm of my hand, the question of belief arises because you do not see it yourself. But if I unclench my fist and show you the gem, then you see it for yourself, and the question of belief does not arise. So, the phrase in ancient Buddhist text read, realizing as one sees a gem or a marvelous fruit in the hands. A disciple of Buddha named Musila tell another monk, friend Sawaiter, without devotion, faith or belief, without liking or inclination, without hearsays or tradition, without considering apparent reasons, without delight in the circulations of opinions. I know and see that the cessations of becoming is Nibbana. And the Buddha say, "O bhikkhus, I say that the distractions or defilements and impurities is meant for a person who knows and who sees, and not for a person who does not know and does not see." Okay. However, you put a faith or belief as understood by most religions has little to do with Buddhism. အခြားဘာသာဝင်တွေအဲ့လိုနားလေကြတဲ့သက်ဝင်မှုလို့ယုံကြည်မှုဆိုတာ
I'm your Buddhism net, but I'm saying, but I issue. See, the questions of belief arise when there is no seeing every sense of the world. So, အဲ့လိုယုံကြည်ခြင်းဆိုတဲ့ကိစ္စသိမြင်မှုပေါ့နော်အဲ့လိုအပြည့်အစုံသိရှိနားလည်မှုမရှိမှဖြစ်ပေါ်လာ The moment you see the question or belief disappear တကယ်လို့သိမြင်နားလည်သွားပြီဆိုတာနဲ့တပြိုင်နက်အဲ့ဒီယုံကြည်မှုဆိုတာမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီပြဿနာလုံးဝမရှိတော့ဘူး disappear. If I tell you that I have a gem hidden in the four palms of my hands, so တကယ်လို့ငါဥပမာပြောမယ်ငါလက်ထဲမှာယတနာတစ်ခုကိုစုပ်ကင်ထားတယ်လို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် the question will really arise because you do not see it yourself. အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်မှုဆိုတဲ့စကားလုံးကပေါ်လာတယ်ဘာလို့လဲမြင်မှမမြင်ရအောင်လက်ထဲမှာစုပ်ထားတဲ့ယတနာရှိတယ်ငါလက်ထဲမှာယတနာစုပ်ထားတာရှိတယ်လို့ပြောလို့ရှိရင်မမြင်ရလို့ရှိရင်ယုံတယ်မယုံဘူးဆိုတာဖြစ်နေမှာပဲ But if I unclench my fist and show you the gem then you see it yourself and the question of belief does not arise. So တကယ်လို့လက်ကိုဖွင့်ပြီးမှပြထားတယ်လက်ထဲမှာအဲ့ဒီယတနာရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြင်ပါပဲမြင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီယုံကြည်တယ်မယုံကြည်ဘူးဆိုတဲ့မေးခွန်းကဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းကိုမရှိတော့ So the phrase in the ancient Buddhist text read realizing as one see a gem or a marabellan fruit in the palace. So အဲ့လိုအဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှyou know ဗုဒ္ဓကျမ်းစာတွေမှာဘယ်လိုရေးလဲဆိုယတနာပေါ့လို့မဟုတ်ဖန်ကားသည်ပေါ့နော်ဖန်ကားသည်ကိုလက်ဝါးထဲမှာမြင်ရတကယ်လို့သဘောပေါက်နားလဲသွားတယ်ဆိုတဲ့အသုံးလုံးမကြာခဏပြောကြတာရှိတယ်။မောက်ထားတဲ့လန်တကယ်လို့အဲ့လိုမျိုးအသုံးလုံးရှိတယ်ပေါ့နော်ထားပါတော့ဒါတော့စားတယ်ပေါ့မပါပါဘူးပြေးပြောတာA disciple of the Buddha named Musila take another monk မြတ်စွာဘုရားရဲ့တပည့်ဖြစ်တဲ့မုတီလာဆိုတဲ့ယဟန်ကတခြားယဟန်တစ်ပါးကိုပြောတယ် Friends စဝိထဆိုတဲ့တငယ်ချင်းကိုပေါ့နော်တဝိထပေါ့ဘာမှလည်းတဝိထဆိုတဲ့တငယ်ချင်းကိုပြောတယ် Without devotions, faith or belief, without liking or inclination, without hearsay or tradition, without considering apparent reason, without delight in the speculations or opinion, I know and see that the cessation of becoming a nibbana. ဘာလို့ပြောလဲဆိုတဝင်ယုံကြည်မှုကြောင့်မဟုတ်ပဲနဲ့တဲ့ကြည်ညိုခြင်းနဲ့ကိုင်းဆိုင်ခြင်းကြောင့်မဟုတ်ပဲနဲ့တစင်စကားသူများကြားရည်လည်းမဟုတ်ပဲနဲ့တဲ့သူများပြောတာကြားရလည်းမဟုတ်ပဲနဲ့မိယိုးဖလားယုံကြည်မှုကြောင့်လည်းမဟုတ်ပဲနဲ့တဲ့ဟုတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုပြီးမှစဉ်းစားတာမျိုးလောက်လဲကြံစီစဉ်းစားတာမျိုးလောက်လဲပဲမဟုတ်ပဲနဲ့တဲ့အယူဆအမျိုးမျိုးကိုတဲ့တွေးတောကြံစသဘောကျလို့လည်းမဟုတ်ပဲနဲ့တဲ့ဘဝချုပ်ဆုံးရနိဗ္ဗာန်ကိုငါကိုယ်တိုင်သိမြင်တယ်လို့သူကပြောတာမူတီလား And the Buddha said, Buddha will be honest. Oh, Bhikkhu, I see that the distractions of defilements and impurity, kileda anyijiri, pyasi jemo no, chusi jeni it's meant for a person who knows and who sees it. ဘယ်လိုတွေအတွက်လဲဆိုဘယ်လိုပုံကိုယ်တွေအတွက်လဲဆိုလို့ရှိရင်တိတဲ့မြင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေအတွက်ပဲတဲ့ not for a person who does not know and does not see မသိတဲ့မမြင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေအတွက်မဟုတ်ဘူးဆိုပြီးမြတ်စွာဘုရားပြန်မိတယ် It is always a question of knowing and seeing and not that of believing. The teachings of the Buddhas is qualifying as ahipasika, inviting you to come and see, but not to come and believe.
It is all questions of knowing and seeing. Hello, me and jar, dimmy chin, me and three chins or a hand, but the mere question she but and not that all believing young chins or a yamaro, but Hanam Jao. The teaching of the Buddha is qualified as Ehipasika. Buddha is the aroma quality here. The agoma. The agono to go out Ehipatika. La le shule so that go no kushi inviting you to come and see La le shule. But not to come and believe. La le yonji le lekan le so that hobu. The arrow go no la le shule. La le yon le. The expressions used everywhere in Buddhist texts, referring to persons who realize through the deathless and stainless eye or truth, Dhammachaku, have arisen. He has seen truth, has attained truth, has known truth, has penetrated into truth, has crossed over doubt, is without wavering. Thus, with right wisdom, he sees it as it is, Yatha Buddhin. With reference to his own enlightenment, the Buddha said, the I was born, knowledge was born, wisdom was born, science was born, life was born. He is always seeing truth, knowledge, or wisdom, jnana dasana, and not believing true faith. The expressions used everywhere in Buddhist texts referring to person who realize truth are the Buddha the Buddha the Udiya one, they would amend the Yago, Tidwavi, so they can Bolomio. Expression pure jale, blue Zagamuri, Zagalomuri, pure jale, Oma, O do Diaga, the Aya drives a warrior, shoot down when I, the Aya drives a the deathless and stainless eyes or true has arisen. The Masaku correct, and this are the Ago, me and this are the Ago, me and I net, and yet ye gain it. This are Messi who Yavi, Pilavi, the biology. He has seen truth, he has attained truth, has known truth, has penetrated into truth, has crossed over doubt, is without wavering. And I will be able to this idea will me Yavi to the this idea will suku me, to the this idea will dishivi, to the this are nebe doing. Poultry me way out me, you mad than the alley, you mad than the other name, Joel, Ragavi. Yea, I do we movie, low amishiro, kilo be Sariat and Biole Shida. The colors of rebel Biolezo, that's with right wisdom, he see it as it is, Yatha Buddha. Colors Yatha Buddha Jazwa, a tinian, Mamangan TV to be my Pioja. With reference to this, to his own enlightenment, the Buddha said, so yes of the other day I had a how to go rank the Yare Kabono. I mean, Piapi de how, Devinu Danya, Yare cow, to Bulubioles or the eye was born, knowledge was born, wisdom was born to be my Arava, the messenger Mali Jabu Valley. Sakon Urabari, Nyane Urabari, Penya Urabari, Weza Urabari, Alogo Urabari, Hello, Nyamia Siaro, Tinsha Pilavi, a Dinya Tinsha Pilavi, Nyampinya Tinsha Pibola, Weza Daddy Tinsha Pibolavi, a layout of Binya layout, a layout Tinsha Pibolavi, Sariapi mess of your horror, and he is always seeing true knowledge or wisdom, jnana dasana,
not believing true faith. အဲ့ဒါအမြဲတမ်းပါလေအသိဉာဏ်နဲ့ဉာဏ်ပညာနဲ့ထိုးထွင်းသိမြင်မှာတာအဲ့ဒါဘာလို့ခေါ်လဲဆိုဉာဏတတနာလို့ခေါ်တယ်အကျွတ်တရားရကြတယ်ဖြစ်၍ယုံကြည်မှုတက်ဖြင့်ကျွတ်တန်းဝင်နိုင်ကြလိမ့်မယ်မဟုတ်ဘူးတဲ့အသိဉာဏ်ပညာနဲ့မှအကျွတ်တရားရမှာယုံကြည်မှု belief နဲ့တော့အကျွတ်တန်းဝင်မှာမဟုတ်ဘူးအကျွတ်တရားရမှာယုံကြည်သူတွေကိုဘုရားသခင်ကလည်းကယ်တင်မှာမဟုတ် I mean ဗုဒ္ဓနော်ဗုဒ္ဓဘုရားကလည်းကယ်တင်မှာမဟုတ်ဘူးယုံကြည်တာတွေမယုံကြည်တာတွေအရေးမကြီးဘူးကိုယ်ပိုင်အသိဉာဏ်နဲ့ကိုယ်ပိုင်ညာနာတတနာဖြစ်တဲ့အခါမှာပဲကျွတ်တန်းဝင်မှာယုံကြည်မှုတစ်ခုတည်းနဲ့တော့ဘာမှမရဘူးဒါလေးကတော့ဒီတစ်ပိုင်းပါဒီနေရာမှာညာနာတတနာပေါ့ဒီမှာဘယ်လိုရေးလဲဆိုညာနာတသနာညာနာတသနာဆိုပါလဲဉာဏ်ပညာနဲ့ထိုးထွင်းသိတာအသိဉာဏ်ပညာဖြင့်ထိုးထွင်းသိတာကျေးလင်ကမှာဦးဇင်းအခုနေတဲ့အိမ်ကအရင်လမ်းနဲ့မရပါလဲဆိုညာနာတသနာမဝတ္တရမဝတ္တဆိုတာလမ်းတွေပေါ့လေသူတို့ကောမေးပြလိုက်ညာနာတသနာ street အဲ့လိုမျိုးဆိုဒါတော့တိုက်ဆိုင်လို့ This was more and more appreciated at a time when Burmese orthodoxy intolerantly insisted on believing and accepting their traditions and authority as the only truth without question. Once a group of learned and well-known Brahmin went to see the Buddha and had a long discussion with him. One of the group, a Brahmin youth of 60 years old age, named Kapatika, considered by then all to be exceptionally brilliant mind, but a question to Buddha. Venerable Gautama, there are the ancient holy scriptures of the Burmese handed down along the line by unbroken oral traditions of texts. With regards to them, Burmese came to the absolute conclusions. This alone is true, and everything else is false. Now, what does the Venerable Gautama say about it? The Buddha inquired. Among Burmese, is there any one single Brahmin who claims that he personally knows and sees that this alone is true and everyone else is false? The young man was frank and said, no. Then, is there anyone single teachers or a teacher of teachers of Burmese back to the 7 generations, or even anyone of those original authors of those scriptures who claim that he knows and he sees this alone is truth and everything else is false? No. Then it's like a line of blind men each holding on the preceding one. The first one does not see, the middle one also does not see, the last one also does not see. Thus, it seems to me that the state of Burmese is like that of line of blind men. The Buddha gives advice of extreme importance to the group of Brahmins. It is not proper for a wise man who maintains, literally protests, truth to come to the conclusion, this alone is truth and everything else is false. So this was more and more appreciated at the time when Burmese orthodoxy intolerantly insisted on believing and accepting their traditions and authority as the only truth without question. So Brahmana ဝါဒပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုသူတို့အယူတီးတဲ့လူတွေရှိတယ်ယူတီးတဲ့လူတွေကအဲ့လိုသူတို့ရဲ့မိယိုဖလာအယူဝါဒကို
လက်ခံယုံကြည်စေပြီးတော့သူတို့ရဲ့ဝါဒတာအမှန်တရားဆိုပြီးမှလက်ခံမှုရဆိုတစ်ချိန်လုံးတိုက်တွန်းနေတဲ့အချိန်မှာဗုဒ္ဓရဲ့ခုနပြောတဲ့အဲ့ဒီညာနာတဒနာပေါ့ညာနာတဒနာလမ်းစဉ်ကိုလူတွေစိတ်ဝင်စားလာတယ်လူတွေပိုကြိုက်လာ Once a guru or learned a well-known Brahmin went to see the Buddha so တစ်ခေါက်တော့ပေါ့နော်အဲ့လိုဗြဟ္မဏအုပ်စုတစုပေါ့သူတို့တွေအဲ့လိုပညာတတ်တယ်လူတိများထင်ရှားတယ်အဲ့လိုပညာတတ်တယ်မြတ်စွာဘုရားကိုသူတို့တွေလာတွေ့ကြတယ်လာဖူးကြတယ်ပေါ့ and have a long discussion with him so အဲ့ဒါပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားနဲ့စကားတွေအများကြီးပြောကြတယ်ပေါ့တရားတွေဆွေးနွေးကြတယ်ပေါ့ one of the group အဲ့ဒီအဖွဲ့တွေကတယောက်ပေါ့နော်a Brahmin youth or 60 years old age so သူတယောက်ပေါ့အသက်16နှစ်လောက်ရှိတဲ့Brahmin လူငယ်လေးပေါ့နော်ကာပတိကလို့ခေါ်တယ်ကာပတိကဆိုတဲ့အဲ့ဒီပုံသားငယ်လေးပေါ့ Brahmin တယောက်ကသူကဘယ်လိုပြောလဲဆိုသူတို့အားလုံးထဲမှာသူဒီby then all to be the exceptionally brilliant mind put a question to the Buddha ပေါ့အဲ့လိုသူတို့အားလုံးထဲမှာတကယ်ကိုဉာဏ်ပညာကောင်းပါတယ်ဆိုတဲ့အသက်16နှစ်လောက်ရှိတဲ့ကာပတိကဆိုတဲ့လူငယ်လေးကမြတ်စွာဘုရားကိုမေးခွန်းမေးတယ်။ဗာမေးလဲဆိုဘယ်နှမကောရမှာတဲ့။ရှင်ဘုရားတဲ့ကောရမှာတဲ့there are the ancient holy scriptures of the Brahmin handed down along the line by unbroken oral traditions or texts ကျွန်တော်ဗြဟ္မဏဝါဒမှာဆိုရင်ねဆွေစဉ်မျိုးဆက်ရေလိုမျိုးခေတ်စစ်စစ်ဆေးဟာစင်သက်နှုတ်တက်အာဂုံဆောင်ပြီးမှလက်ဆင့်ကမ်းလာတဲ့ကျန်းစာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကျန်းစာတွေကိုတဲ့ with regard to them Brahmins came to the absolute conclusion အဲ့ဒီကျန်းစာကိုတဲ့ Brahmana တွေကပုံနာတွေကဘယ်လို conclude လုပ်ကြလဲဆိုတော့ဘယ်လိုမှတ်ယူကြလဲဘယ်လိုကောက်ချက်ချတာလဲဆို this alone is true and everything as it fall now what does the Venerable Gautama say about it အဲ့ဒါသူတို့ပုံနာတွေရတယ်ဒါပဲအမှန်ပေါ့ကျန်တာတွေအကုန်လုံးအမှားဘယ်မှမမှန်ဘူးဆိုပြီးမှတတိချယုံကြည်ထားရတယ်တဲ့ဆိုရှင်ဘုရားအဲ့ဒီကြောင်းရတဲ့ပတ်သက်ပြီးမှရှင်ဘုရားအနေနဲ့ဘာများပြောချင်လဲဂေါရမဘုရားသူက so ဂေါရမဗုဒ္ဓကဘယ်လိုပြန်ပြောလဲဆိုတော့ the Buddha inquire မြတ်စွာဘုရားတန်ပြန်မေးခွန်းမေးတယ် among Brahmins is there anyone single Brahmin who claims that he personally known and see that this alone is true than everything as it fall so အဲ့လို Brahmin တွေထဲမှာဗြဟ္မဏတွေပုံနာတွေထဲမှာတစုံတယောက်ကများသူကိုယ်တိုင်သိရှိနားလည်ပြီးမှ known and see ဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်ဒါကပဲမှန်တယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေကအကုန်မားတယ်လို့ပြောခဲ့တာရှိသလား The young man was frank and said ပုံနာလေးကယူယူတတ်တာနဲ့ပဲပါပြောတယ် no ဘာမရှိပါဘူး so then is there anyone single teachers or teachers or Brahmins back to the 7th generation or even any one of those original authors of those scriptures so အဲ့ဒါဆိုကွာတဲ့ဆရာတယောက်တော့မဟုတ်ဆရာတွေတို့မို့အဲ့လိုဗြဟ္မဏမျိုးဆက်မျိုးဆွေ80မျိုး80ကစဉ်းတက်လာခဲ့တယ်ဆရာကြီးတွေထဲမှာအဲ့လိုဒီဒါမှမဟုတ်လဲကွာတဲ့ဒီကျမ်းကိုရေးခဲ့တဲ့ပုံကိုယ်တွေထဲမှာတဲ့သူတို့ကနေပြီးမှသူကိုယ်တိုင်သိရှိနားလည်ပြီးတော့ this alone is true and everything as it fall လို့ပြောတာရှိလားဒါပဲမှန်တယ်ကျန်တာအကုန်မားတယ်လို့ပြောရတာတယောက်တလေများရှိလားဆိုမရှိဘူးတဲ့That is like a line of blind man ဒါဆိုမင်းတို့ဟာတဲ့မျက်မမြင်နေတယောက်နဲ့တယောက်လက်ဆင့်ကန်ရက်နေတယ်လို့ပါပဲကွာတဲ့ each holding on the preceding one နဲ့တယောက်နဲ့တယောက်လေးအဲ့လိုလက်နေဆင့်ကန်ပြီးရက်နေတယ်လို့ပဲတဲ့ The first one does not see ပထမတယောက်ကလည်းမမြင်ဘူး The middle one also does not see ဒုတိယတယောက်ကလည်းမမြင်ဘူး The last one also does not see နောက်ဆုံးတယောက်ကလည်းမမြင်ဘူးတဲ့ Thus ဒါဆိုလို့ရှိရင်It seems to me that the state of Brahmin is like that of a line of blind men. အဲ့ဒါငါတော့ဘယ်လိုထင်လဲဆိုတော့
Brahmin တွေကမင်းပုံနာတွေကမြက်ကန်းနေတန်းစီနေတယ်လို့ပဲငါတော့ထင်တာပဲတဲ့အဲ့လိုဖြစ်နေပုံရတယ်မျက်မမြင်နေတန်းစီနေပုံရတယ် Then the Buddha gave advice of extreme importance to the group of Brahmin ဆိုတော့လည်းမြတ်စွာဘုရားကအင်မတန်ကိုမှအရေးပါတယ်အရေးကြီးတဲ့အကျဉ်းဉာဏ်တစ်ခုကိုဩဝါဒတစ်ခုကိုအဲ့ဒီပုံနာတွေအဖွဲလိုက်ကိုမိတ်ထွေတယ်ပေါ့နော် It's not proper for a wise man who maintains true to come to the conclusion this alone is true and everything else is false အဲ့လိုတို့အပြင်တော့သစ္စာတရားကိုစောင့်ရှောက်တဲ့သူပေါ့ literally protect ပေါ့နော် maintain ဆိုရဲစာရတော့ protect လို့ရေးတယ်ပေါ့ဆိုအဲ့ဒီလိုသစ္စာတရားကိုကာကွယ်ပါတယ်စောင့်ရှောက်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူတွေကဒီလိုမျိုးမပြောရဘူးသစ္စာတရားကိုစောင့်ရှောက်ပါတယ်ဆိုတဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းကဒါကပဲအမှန်တခြားဘယ်ဟာမှစုမားရတယ်ဆိုတဲ့စကားမျိုးမပြောသင့်ဘူးထို့တာဘာသာရေးသမားတွေအတွက်အင်မတန်အရေးကြီးတယ်နော်စဉ်းစားကြည့်လိုက်ဘာသာရေးသမားတွေကတော်တော်များများလေဒီတရားပဲမှန်တယ်ကျန်တဲ့ဟာအကုန်မားတယ်ဟောထေရဝါဒဗုဒ္ဓဝါဒဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကထေရဝါဒတရားပဲမှန်တယ် except from ထေရဝါဒကျန်တာအကုန်မားတယ်အဲ့ဒီကျမဟာယာနငါတို့မဟာယာနပဲမှန်တယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေအကုန်မားတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒါဗုဒ္ဓဘာသာအတွင်းမှာကိုမားနော်အဲ့တခြားဘာသာတွေအစ္စလမ်ကလည်းငါတို့အစ္စလမ်ကပဲမှန်တယ်ကျန်တဲ့ဘာသာတွေအကုန်မားတယ်ဆိုဗုဒ္ဓဘာသာကလည်းငါတို့ဗုဒ္ဓဘာသာပဲမှန်တယ်ကျန်တဲ့မင်းတို့ဘာသာတွေကအကုန်မားတယ်ဆိုတဲ့အမျိုးပြောတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုမျိုးလူကသစ္စာတရားကိုထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းမဟုတ်ဘူးဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကဒီနေရာမှာတေချာပြောပြထားတယ်ဒီပညာရှိသူတော်ကောင်းဆိုအဲ့လိုမပြောရဘူးလေမြတ်စွာဘုရားပြောဒါရီကတော့အင်မတန်စိတ်ဝင်စားတဲ့အကောင်းပါတယ်လို့ထင်ပါတယ်โอเคပါဒီအပိုင်းတွေကတော့ဒီနေရာလေးမှာခဏရပ်ထားပါမယ် now part 5ရောက်တဲ့ခါကျမှပို့ပြီးမှပို့ပြီးစိတ်ဝင်စားတဲ့အရာတွေဆက်ပြီးဆွေးနွေးကြတာပေါ့အားလုံးငြိမ်းချမ်းကြပါစေ see you